Moni ndine Jack. Nde lero tente kambeza kachinyama kena kake kamakhala ku Australia dzina lake koala. Inu tagwira nja komwa tente cheze. Koala amoneka ngati bear koma ndikakang'ono. Eti nde ngongofanana koma ndikakang'ono. Amakhala mthengo kwambiri dziko la Australia. Koma auti ndikopanda nzeru. Chifukwa chomwe kali kopanda nzeru ndi chifukwa cha mmene ubongo wake unapangidwira. Ubongo waukulu umatanthauza kuti munthu amakhala wanzeru. Ubongo waukulu umakhala unena kuti uli ndi makwinya ambirimbiri. Tsono makwinya aja amatanthauza unena kuti kuchita stretch kuongola ndiyo pali malo ambiri. Ndi ngati pali malo ambiri umatha kuchita retain kapena kusunga information ambiri. Ndi zimathandiza kuti china chilichonse chomwe chili ndi ubongo waukulu chimakhala cha nzeru. Koma koala ubongo wake ndi ungosalala wina wake waung'ono. Ndikachinyama kumveka kuti kalibe nzeru. Koala amakonda kukhala mu mtengo wa eucalyptus kapena tili blue gum. And chakudya chake ndi ma eucalyptus leaves. Mene alingati masamba blue gum aja. Ndi chakudya chake sadya china chilichonse. Ndi ma eucalyptus leaves ndi kumwa madzi basi. Koma chifukwa chakupanda nzeru kwawoko amangodziwa kuti masamba blue gum kapena ma eucalyptus leaves ndi amene ali mu mtengo. Kuti masamba aja agwe pansi. Akatsika pansi kuchoka mu mtengo muja koala kupeza masamba aja sadziwa kuti ndi chakudya chomwe chija amadya mu mtengo muja. Akuza kukhala nkufa ndi njala pasi pali mbwee masamba a eucalyptus onera ndi chakudya chake koma sadya chifukwa choti sakudziwa kuti ndi chakudya chomwe chija chili mu mtengo. Ngakhale zimudunkhira chimodzimodzi amatha kumadzinunkhiza kumaona koma osazindikira ayi kunena kuti ndi chakudya chomwe chija. Kwa zinyama zambiri ma eucalyptus leaves ndionena kuti ali toxic kapena ngati kuti ali poisonous. Zinyama zina sizimadyayi koma kwa makoala chakudya chake ndi chimene chocho. Koma chakudya chake nchosapasa thanzi yayi. Amakhala nacho moyo koma sichimapasa thanzi kapena mphamvu. Ndi amakhala otopa ofowoka nthawi zonse. Ndi kanyama kone kuti kamaoneka ngati kaulesi koma nchifukwa choti kalibiretu mphamvu. Makoala amagona kwambiri kuposa zinyama zina. Pa tsiku out of 24 hours amatha kugona 22 hours kapena 20 hours. Angogona kwinako basa nkhala m'maso kwa kanthawi kochepa mwina adya masambawo kenako kugonanso. Tsono kumbali ya chikondi amakoala achizibambo akafuna mkazi akafuna azimayi amapanga zimasaundi zina zake. Kumaliza zimasaundi zina zake zone tizokopa azimayi ajaiti kachikhalidwe kawo kamwambo kawo kuli kuitana akaona kaslay queen akaona kantsungwana basazipanga zimasaundi zawozo kuli kumuitana tsikana uchangati njira yomufusira. Ndi zimatengera azimayiyo kunena kuti wamukonda bamboyo kapena ayi. Ndi akuti makoala ambiri achizimayi amanyada nthawi zina apezoti akana kukana kwakeso atamakana mwamwano pena amamugenda kumene bamboyo kapena kumwaza pa amakakhala pafupi nkumuthawa. Ndi azibambowo heartbreak yake sikuti so amalimbana nkuti kapena ndichonderera kapena ndikafusiraso akuti akankokanidwa choncho amanyamuka kwakwera mu mtengo ukagona. Ndi akatero ndoti amagona mwina tsiku lonse mwina 24 hours 22 hours ili heartbreak koma amagona tulo kukonona pamene paja mkonono. Akamadzuka alibe nazo ntchito zatha achita move on ndi kuti afusira mayi wina. Ngati wakana athana nawe akafusira wina. Ujaso akakana aona to mwandikana basi ndi ukagona apitaso akagona tulo pamene paja akonona mkonono. Akuti amakhala kuti akusungira energy unena kuti akabwera mayi wina ndikamfusira pamenepo. Ndi imeneyo ndi nkhani ya makoala kunena kuti anthu ena ma heartbreak iso mwina kungophunzirirapo pa koala kunena kuti akachitidwa reject amangangogona apanga mkonono alota maloto kukamacha basi tsiku lina aona kuti kwacha bwanji. Imeneyo ndi kankhani pang'ono kungoona za moyo wa koala zikomo kwambiri.